Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 27 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r larer hámla Mogor dhaiyó luksan. NUG r PDF or hámla military mout. Iran or chemical or hámla cót maincór zohómor luksan. Mogor dhaiyór zulum Rohingyar elómdar. Malaysiar hókumotor toiyari Bormar hátiyar dóijjo dhailoi boitók goríbor. NUG r hókumotor aros Bormar Rohingyare wafes aníbar kucíc. Myanmar Arkan state or bídettin nizor hók azadire faibolla bóli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhai ARSA Arkan Rohingya Salvation Army de zibá Arkanor bídettin Mog hátiyar dóijjire dhai Rakhine Army AA loiyóna din bodin Arkan State Maungdaw area de Buthidaung side area modé larái ókkol boni aiyé de íbar modé héndilla ARSA torfóttun Mogor dhaire becá becí hámla goríyóna héndilla luksan foóñsai faredde híyanor fúañtiyóna nizor hók azadi nodedde óile nizor Rohingya zatire zulum gorá bon nogorédde óile ARSA torfóttun nozirai notiyai Mogor dhair uore lagatar modé hámla gorí zaibo buliyó ARSA r Commander in Chief or report motafek zana giyé. Hélla nizor hók azadire faibolla bóli dec bidecót asé de Rohingya beggúnore duar aros de ettefak óibolla de nizor hálotore duniyair torfóttun zanit faribálla de nizor hókkore wafes faibolla bóli ettefak ói ham gorí zaibolla bóli dorhás aros goijjé. Yián óiye de ARSA report. Myanmar NUG r PDF de military council loiyóna Borma agagura larái ókkol boni aiyé de íbar modé military council or uore NUG r PDF de hátiyar dóijjire dhai ókkole hámla gorónor zoriya military side or torfóttun 70 zonor uore foijjonto mout óiyóna becá becí hátiyar ókkol kobza gorí loi faijjé buliyó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé. Héndilla raitor háñdinna 8 bazer thaimor modé Mandalay de Sagaing de Chauser modé abbaró búsal óiye de hálot loiyóna becá becí manúic ókkol ratiyar thaimor modé rastar modé táke de ítara héndilla zóredde héndilla becá becí perecani hálot loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna héndilla military council or torfóttun larái modé hári zar goidde hálotor modé héndilla plane loi hawai jahaz loi hámla gorédde íbar modé becá becí decóitta ókkolore begóredde fara gór ókkol furai di féler buliyó héndilla Mogwe hóde zaga híyanor bídettin perecanir sáte report goijjé de híyan zana giyé. Muúmikká military kanunore hótom gorí zaibolla bóli lagatar modé decóitta beggín sólluk ói PDF or torfóttun hámla goríbo buliyó hoijjé. Yián óiye de NUG ministry report. Iranor cóor Bandar Abbas hóde zaga híyanor modé héndilla chemical sis ókkol banade héndilla line uggúa fúçonor zoriya fañs zon foijjonto maincór mout óiyóna 700 or uore foijjonto manúic becá becí zan zagói de héndilla zohómor gáli óiye buliyó Iranor hókumotor Iran Crisis Management Organization or hotá hoiyé zimmadar Mister Hossain or torfóttun perecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañtiyóna chemical line fútthi de íbar modé hon torikale fútthi híyan aijjó sáf gorí zanit nofarileyó Iranor hókumotor president Masoud de héndilla Iranor supreme or zimmadar Ali torfóttun becá becí perecanir de mamela híyanore tahkikat gorí zaibolla de chemical factory modé line fúçonor zoriya manúic zohómor gáli óiye de ítarare dabai ocúd goríbolla de zoldi basai loibolla bóli Iranor hókumotor torfóttun aros goijjé. Yián óiye de Iranor report. Myanmar Arkan State Maungdaw Buthidaung area modde héndilla beca beci Rohingyar mastor ókkol, ziín niki héndilla graduate de, 10 class pass de héndilla de, beca beci elómdar ókkolore, youth ókkolore, zibá Mogottor hottún hátiyar dóri zire dai Rakhine Army ttor hottún honó hosóri sára héndilla noiya mabala diyóna Rohingyar youth héndilla elómdar fuain ókkolore loizar goiddé híyanor modde beca beci sintar sáte Arakan Times or modde report goijjé. Arakanor bútore héndilla elómdar mastor de, elómdar youth ókkol mumikka zane basi no tákon de, héndilla mumikka elómdar ókkol Rohingyar fuaindóre hótom gorí faredde óile héndilla beca beci Rohingya ókkolottún elóm cíkoiya, elóm foroiya, héndilla elómor matáwala manúic ókkol homi zar goiddé óile Arakanor modde taráttun hókumot goitté de tarár power ore solaité beca beci asan óibo de héndilla torika loina target ókkol gorí aiyé de híyanor modde beca beci elómdar ókkol Arakanor bútottún neeli zargói, ar kessúre zinta dóri loi giyé tarár aij foijjonto hóbor no far buliyó ma baf ókkole beca beci sintar sáte Arakan Times media modde aros goijjé. Yián óiye de Maungdaw Buthidaung report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor zimmadar Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla Thailandor rastán Bangkokot boithokot mocuwara goijjé de íbar modde Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing otte NUG hókumotor Prime Minister Min Win Khaing Than loi online or zoriya mocuwara gorí aileyó Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun aiyédde March or modde Bormar bútore military hélaf hátiyar dóri zire dhaiyédde héndilla NUG r hókumotor dhaiyé ókkol loi mocuwara gorí zaibo de héndilla Malaysiaye entezar uggúa gorér buliyó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina. Ar boithok íbar modde hon torika loi Bormar mabalare hól goríbo, Bormar bútore hondilla cánti boni aibó, yíanor uore Malaysiaye kucíc gorí zaibo de híyanor fúañtina. Guzori giyé de thaimor modde military loi boithokot mocuwara goijjíl de íbar modde Bormar bútore loraire bon gorí decór bútore asé dhaiyé beggín loi mili cánti democracy boni aibólla aros goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar NUG, National Unity Government or toitta hókumotor President Duwa Lashi r hókumotor UN or modde asé de ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun héndilla UN or boithokot mocuwara goijjé de íbar modde Bormar bútore military ye power kok gorí héndilla million or uore foijjonto manúic begór ói giyé goi, decór bair ói giyé goi, héndilla refugee halotor modde asé de Bormar decóitta Rohingya de oinno koum ókkol beca beci perecani de ocántir halotor modde asé de héndilla refugee ókkolore basa loiyéna modot gorí zaibolla buli beca beci zorurot buliyó UN or ambassador torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtina. Héndilla Arakan State or bútottun zulum hái Bangladesh Cox's Bazar camp ot de oinno atarafot decót foóñsi giyé goi de héndilla Rohingya refugee ókkolore cántir torofot de hefazoti entezam loiyéna nizor wotonor modde Arakan State or modde aníbolla buli NUG r hókumote kucíc gorí zaibo de híyanor fúañtina. Ar decóitta ókkolore basai loibolla buliyó NUG ye mumikka lagatar modde modot gorí zaibo buliyó UN or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtina. Military ye zulum goijjé de hítarare international de UN or torfóttun sáza di zaibolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de NUG report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.